بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. Боккъала хастам АллахӀан бу, цу АллахӀан хастам бо вай, цуьнгара гӀо лоьху вай, цуьнга гечдар доьху вай. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. Лекха хилла волчу АллахӀца ларло лоьху вай, вай догӀмийн вонах а, вай вон белхех а. من يهده الله فلا مضل له. АллахӀа тилавинарг милла а валахь а. من يهده الله فلا مضل له. АллахӀа нисвинарг милла а валахь, и тилавен верг вац. ومن يضلل فلا هادي له. АллахӀа тилавинарг и нисвен верг вац. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ТӀаккха тоьшалла до ас, АллахӀ воцург шен Ӏибадат дан хьакъ долуш кхин дӀа а цхьа а Дела ца хиларца. وأشهد, тӀаккха тоьшалла до ас, أن محمدا عبده ورسوله, боккъала Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан элча хиларца а, цуьнан лай хиларца а. وصفيه من خلقه, цу АллахӀа Ӏазза ва Джалла шен халкъах хаьржинарг иза хиларца а. أدى الأمانة, Дала шена тӀедиллина аманат ша кхочушдина, хӀара дин дӀакхайкхадар. وبلغ الرسالة, шена тӀера элчанал ша кхочушдина, хӀара дин нахе дӀа а кхачийна. ونصح الأمة, умматан ша хьехар дина. فكشف الله به الغمة, Дала и элча бахьана долуш сингаттам а, хало а адаман тӀера дӀа а яьккхина. وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ХӀокху Делан динехь хьега хьакъ ма-хиллара ша къа а хьегна, хӀара Делан дин лакхадоккхуш, хӀара Делан дин дӀахӀоттош а, шена валар тӀедаллалца. وصلى اللهم وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен къинхетам а, цуьнгара салам хуьлийла оцу элчанна а, цуьнан доьзална а, цуьнан асхьабашна а, массарна а. أما بعد, цул тӀаьхьа, сий долу вежарий, Дала лерам бойла шу, ويا من أنزل الله في حقكم, Дала шайн хьокъехь сий долчу Къуръан чохь аят доссийна долу, أستعيذ بالله، كنتم خير أمة أخرجت للناس. Умматех уггарел диканиг ду-кх шу, нахана юкъахь Дала гучудаьккхина. تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Диканиг де олуш вовшах, вониг ма де олуш. ويا من قال الله في حقكم. Иштта Дала шайн хьокъехь аьлларш ду-кх шу, أستعيذ بالله، إنما المؤمنون إخوة, боккъал ийман долу нах вежарий бу-кх уьш, فأصلحوا بين أخويكم, шайн вежаршна юкъахь машар бе, واتقوا الله, АллахӀах кхера шу, لعلكم ترحمون, Дала шух къинхетам бийр бу-кх. ويا من أمركم الله بقوله, Дала шайга амар динарш, шен дашца, أستعيذ بالله، وتعاونوا على البر والتقوى, аша вовшах гӀо делаш, дикачу хӀуманна тӀехь а, Делах кхерар долчу хӀуманна тӀехь а. ولا تعاونوا على الإثم والعدوان, аша вовшах гӀо ма делаш, къа долчу хӀуманна тӀехь а, мостагӀаллин тӀехь а аьлла. ويا أتباع المصطفى صلى الله عليه وسلم, оцу Дала хаьржина волуш волчу Мухьаммадан тӀаьхьа дозуш дерш, الذي, и Мухьаммад ву и, صلى الله عليه وسلم، من الله على البشرية, Дала комаьршо йина, Дала дика дина дерриг а адаман тӀехь. ХӀара уммат хилла ца Ӏаш, Дала дерриг а халкъан тӀехь ша хьакхваьллина хилла долуш долу адамашна а, жиннашна тӀехь а Дала комаьршо йина, Дала дика дина и элча ваийтар, صلى الله عليه وسلم. Дала ма-аллара, أستعيذ بالله: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا. Боккъала Дала дика дина-кх ийман долчу нахана, царна юкъехь ша элча ваийтарца, Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم، من أنفسهم, церан догӀмех волуш, адамех волуш. يتلو عليهم آياته ويزكيهم, царна Къуръан аяташ доьшуш, ويزكيهم, уьш цӀанбеш, къа долуш хӀуманах цӀанбеш. И дича къа хин долу хӀума, хӀара ца мега шуна, и дича къа ду бохуш, хьаъ олуш. ويعلمهم الكتاب والحكمة, царна Къуръан Ӏамадеш, суннат Ӏамош. وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين, уьш хиллехь а, элча вале хьалха, билггал йолчу тилар чохь. يا أهل الإيمان, хӀай ийман ахӀло! يا أهل الإيمان, хӀай ийман ахӀло! أبشروا, кхаъ бу шуна, فإنكم أحفاد قوم, шу ду шуна нехан доьзал. Иштта нах бара уьш, назм яздинчо ма-аллара: عباد ليل إذا جن الظلام بهم. Ӏуьйкъан чохь Ӏуббадаш бара уьш, Далла Ӏибадат тӀе хӀитта лаьтташ, буьйсанна боцу шайна тӀехь чӀагӀбелча. كم عابد دمعه في الخد أجراه, ма дукха Далла Ӏибадат деш верг ву-кх, буьйсанна хенан чохь шен бесний тӀехула Делах кхоьруш хи охьадахийтина. وأسد غاب, хьуьнан лоьмаш дара уьш, إذا نادى الجهاد بهم, джихаде уьш кхайкхича, هبوا إلى الموت يستجدون رؤياه, оцу валарна шаьш сихо еш, оцунна дуьхьал кхетар шаьш лоьхуш. كن كالصحابة, асхьабашка тера хила хьо, في علم وفي ورع, Ӏилмангахь, Делах кхерарехь а. القوم هم ما لهم في الناس أشباه, нах уьш бу хьуна, нахана юкъахь царех тернаш тахана бац хьуна. يا رب فابعث لنا من مثلهم نفرا, хӀай Дела, царех терра къонахий бахкийтахьа тхуна, يشيدون لنا مجدا أضعناه, оха дайъина долуш долу сий и тхуна юха меттахӀоттош. عباد الله, хӀай АллахӀан лайш, إن الأمة الإسلامية, хӀара вай бусалба уммат, أمة كريمة مجيدة, сий долуш а комаьрша уммат ду хӀара. ХӀокху уммат да мила ву? Мухьаммад ву иза, صلى الله عليه وسلم, خير من مشى على وجه الأرض. ХӀокху лаьтта тӀехь дӀалаьцначарех уггарел гӀолехьнарг, уггар диканарг ву иза. وأتقى عباد الله وأخشاهم له. Дала мел кхоьллинчу Делан лайшах уггарел чӀогӀа Делах кхоьруш хилларг, оцу Далла хьеставелларг ву иза. وأكرم خلق الله وأشجعهم, оцу Делан халкъах уггарел сий долуш верг а, уггарел майраниг ву иза. وأرحمهم, оцу халкъах уггарел къинхетамерг ву иза. Дала Ӏазза ва Джалла хӀокху халкъах къинхетамна ша ваийтина. Дала Ӏазза ва Джалла шен гӀиллакхашкахь шена тоьшалла дина, أستعيذ بالله: إنك لعلى خلق عظيم. Хьо боккъалла а деккхий гӀиллакхаш долуш ма ву хьо, я Мухьаммад, аьлла. Дала Ӏазза ва Джалла шена тоьшалла дина, أستعيذ بالله: فبما رحمة من الله لنت لهم. Делера къинхетамца кӀеда хилалахь хьайн асхьабаш царна. ولو كنت فظا غليظ القلب, хьо дог чӀогӀа хиллехь, шога хиллехь, гӀиллакх а доцуш, لانفضوا من حولك, хьуна гондахьара дӀасагӀуьйр бара хьуна уьш аьлла. Дала Ӏазза ва Джалла къинхетам а, гӀиллакх а Ӏамийнарг ву иза Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم. Дала Ӏазза ва Джалла: لقد جاءكم رسول من أنفسكم, боккъалла а, шу догӀмех волуш элча веана шуна аьлла. عزيز عليه ما عنتم, оцу элчан хала ду-кх шуна хало еш долу хӀума. Шен умматан, бусалба нахана хало ен долу хӀума хала ду-кх цу элчан, عليه الصلاة والسلام. حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Сутара ву-кх иза шу бусалба дине довла, шу Далла герга даха, шу Далла герга дуьгун долу хӀума шуна хьеха, и чӀогӀа лууш ву-кх иза. Къинхетам чӀогӀа болуш ву-кх и элча, рауфун, къинхетам чӀогӀа болуш ву-кх и элча аьлла, Дала Ӏазза ва Джалла тоьшалла до цунна. Рахьимун, диканиг лууш ву-кх иза аьлла. Бакъду, хӀай АллахӀан лайш, оцу элчан уммат ду шуна вай, صلى الله عليه وسلم. Делахь а хӀара уммат набар таро лоцу хӀара, делахь наб ца кхета шуна кхунна. ХӀара уммат цомгуш хуьлу, хӀара уммат дала ца ле шуна. ХӀара уммат эшадеш зама йогӀу, делахь хӀокху лаьтта дуьхьа тӀера хьаькхна дӀадоккхуш дац шуна хӀара. Кхаъ бу шуна, хӀай бусалба нах, тӀейогӀу зама хӀокху умматна а, бусалба динна а хир болуш бу шуна. ХӀара уммат Дала Ӏазза ва Джалла царна ша гӀо дийр ду аьлла, ша царна окху лаьтта тӀехь меттиг лур ю аьлла, толам лур бу аьлла, чӀагӀо дина ду шуна. Дала ма-аллара, أستعيذ بالله: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. Дала боху, Ӏазза ва Джалла: وعد الله, Дала чӀагӀо йина-кх, Дела шен чӀагӀо йохош хуьйцуш вац-кх. Хьанна йина иза? الذين آمنوا منكم, шух иман диллинчу нахана, وعملوا الصالحات, дика Ӏамалш йина. ХӀун аьлла? ليستخلفنهم, хӀокху лаьтта тӀехь Дала цаьрга урхалла дойтур ма ду, хӀокху лаьтта тӀехь Дала царна тӀаьхье лур ма ю, хӀокху лаьтта тӀехь, في الأرض, лаьтта тӀехь, كما استخلف الذين من قبلهم, царел хьалха хилла иман диллина дикачу Ӏамал йинчу нахана ша и ма-даллара. ويمكنن لهم, Дала царна тара а долуьйтур ма ду леладар, دينهم الذي ارتضى لهم, ша царна хаьржина долуш долу хӀара ислам. ХӀара ислам Дала тӀе ма-диллара, Дала вайгара ма лаххара леладан аьтту а болуш, бакъо а йолуш, Къуръанца хьукма а деш, Къуръанца урхалла а йолуш, Дала хьанал динарг хьанал долуш, Дала хьарам динарг хьарам долуш. Оцу шарӀанца а, шаьш деш долчу Ӏибадатца а АллахӀ лайш болуш, Дала и таро лур ю-кх шуна. وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. Дала тӀаккха шул, шу кхеранчул тӀаьхьа и дӀа а даьккхина, цунна метта Дала шуна паргӀато йоуьйтур ма ю, синтем боуьйтур ма бу. يعبدونني, шена Ӏибадат деш, АллахӀан Ӏибадат деш, لا يشركون بي شيئا, цхьана а хӀуманца шеца декъашхо ца беш. Я шарӀанца а, я законца а, я конституцица а, я шаьш деш долчу доӀица а, я таваккулца а, я орца дехарца а, я дехарца а, я кхайкхарца а, оцу Далла декъашхо ца беш. Дела цхьаъ вина, дилла ма-дезара ийман диллина дика Ӏамал йина йолуш болчу нахана Дала Ӏазза ва Джалла муьлххачу а заман чохь Дала йина чӀагӀо ю-кх хӀара. Бакъду, хӀай АллахӀан лайш, хӀара уммат Дала Ӏазза ва Джалла оцу паргӀатонца а, оцу тешамца а чӀагӀо йина ду. Делахь а, пайхамаран асхьабаш, АллахӀ реза хуьлда царна, Дала Къуръан чохь уьш ма хас ма барра, церан сипаташах сипаташ, церан Ӏамалшах Ӏамалш, Дала Ӏазза ва Джалла и чӀагӀо йинчарех вай хила. Оцарех тардала деза вай. أستعيذ بالله. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. Дала боху Ӏазза ва Джалла, къонахий бу уьш. رجال, къонахий бу уьш. رجال, къонахий хилла асхьабаш, АллахӀ реза хуьлийла царна. Маккахь, Мединатахь шаьш бакъ болуш, церан тӀеехча Персехь, Римехь Ӏаш болуш болу паччахьаш эга а беш, къонахий хилла уьш. Сенца хилла уьш? Элар бахарца ца хилла уьш, моттарш леларца ца хилла уьш. Дала Ӏазза ва Джалла вай элчанна тӀе а доттина, оцу элчано хьан ма дара хӀара дин леладарца, оцу элчан ларах дӀабахарца, оцу элчан суннат дуй хиъча и Ӏамал ярца, суннат дуй хиъча дита а ца дуьтуш кӀадо йина. Иштта хилла церан и хьал. رجال, къонахий хилла уьш. أستعيذ بالله, Дала боху, رجال, къонахий бу уьш. لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. Совдегарлоно а, йохк-эцаро а, عن ذكر الله, Дела хьехорх, Къуръанца Ӏамал ярх, Далла Ӏибадат дарх шаьш дӀа ца хьовзош. Ша болх беш вара, я ша совдегар лелош вара, йохк-эцар яра аьлла, Делан дин дитина, ламаз дан хан йоцуш, Къуръан деша хан йоцуш, Ӏилма Ӏамо хан йоцуш, хьанал-хьарам довза хан йоцуш, хӀокху дуьненга а бирзина дӀабаханарш бац уьш. رجال, къонахий бу аьлла уьш, لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله, йохк-эцаро, совдегарлоно а, Дела хьехорах шаьш дӀа ца хьедош, وإقام الصلاة, ламаз дарах а, وإيتاء الزكاة, закат даларх а. ХӀунда? يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. ХӀунда ю цара и Ӏамалш? Кхоьру уьш дийнах. ХӀун де дара иза? Дегнаш керчан долу де ду оцу чохь, бӀаьргаш керчан долу де ду иза оцу чохь, оцу дийнан халонна, оцу дийнан халонна кхераме боккха хала йина. Иштта де ду иза. أستعيذ بالله. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Цундела Дала боху, Ӏазза ва Джалла: الذين, и нах бу уьш, إن مكناهم في الأرض, окху лаьтта тӀехь, окху царна урхалла елча, окху царна меттиг елча, хӀун до цу наха? أقاموا الصلاة, ламаз дӀахӀотто цара. Далла Ӏибадат дан меттигаш йо цара. وآتوا الزكاة, закат ло цара. Церан бобераш, масаллин гешаллех сагӀа доьхуш ца лела, церан битан зударий сагӀа доьхуш ца лела, церан къенаш, масаллин наб ца кхеташ буьйсанна дӀаса ца керча, къонахий бу уьш шаьш Дела а хьехош, Дала бохург деш хьадаьккхина долуш долчу напха рицкъанах, Делан дуьхьа закат ло цара, меттаниг ца каро царна, бониг ца карзо царна, цара царна гӀо деш бен, уьш бузош бен, царна тӀедугӀуш бен. И къонахий бу элчано кхиабинарш, и къонахий бу элчанна го бина хилларш. Цундела уьстагӀий, эмкалий, жаӀуй хилла болчара, и элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьавеача, оцу элчано хьадеана долуш долу дин хьа а лаьцна, Дала Ӏазза ва Джалла 23 шо дале, хӀокху дуьнен чохь дукхах долуш лаьтта декъа тӀехь къеле бира царех. Кхин дӀа мел болуш болу керста нах шайн тӀеехча, бастехь некъ болу герга хӀорш шайна тӀебехкаш, эга а беш, кхера а кхоьруш, къонахий бара уьш. Дала бохург дара хилла цара эхь. Сий долуш уммат ду хӀара, кхуьнан юьхье сий долуш ю, комаьрша ю, къонахий бу. Къонах волчу элчан уммат ду хӀара. Делах кхоьруш волчу элчан уммат ду хӀара. Малхбалехь, кхузахь муьлххачу бусалба стаг, муьлххачу бусалба стаг, и Ӏовжича валхаш хилла волчу элчан уммат ду хӀара. Тахана кху базал къонахий вай дуьйцур дац, бойуш болу. Зударий хьийзича, зударий сий дайча, вастах ца кхочуш. ХӀокху умматах бу боху къонахий, оцу элчан некъ битина дела. Тахана оцу хьоле дирзина вай хьал. Иштта нах бу уьш, боху Дала Ӏазза ва Джалла: «إن مكناهم في الأرض», оцу лаьттахь оха царна меттиг елча, «أقاموا الصلاة», шаьш ламаз дӀахӀоттош, «وآتوا الزكاة», шаьш закат луш, «وأمروا بالمعروف», диканиг де олуш, «ونهوا عن المنكر», вониг ма де олуш. «ولله عاقبة الأمور», АллахӀан ю гӀерх тӀаьхье. Иштта бац уьш лаьттахь шайна Дала паргӀато елча, дискотекаш хьайоьллуш берш, къаьркъанаш юхкуш йолу туьканаш хьайоьллуш берш, я къаьркъаман кафеш хьайоьллуш берш, я Делан шарӀан хьукма а ца деш, тӀагӀутийн конституцеш бусалба нахана тӀехь дӀа а хӀиттош, бехк боцу бусалба нах хӀаллакбеш берш бац и Дала Ӏазза ва Джалла тӀейохуш болу къонахий. Тахана вай хьовсийла, бусалба нах, оцу умматах дӀаяхана хилла йолуш йолу дикачу хьалхийн хьоле, Дела Ӏазза ва Джалла уьш муха хилла хьовсийла вай, цул тӀаьхьа вай хьоле хьовсийла вай. Вайна юкъахь башхалла карор ю шуна вайна, йоккха хилла йолуш йолу башхалла карор ю шуна вайна. И хьалха дӀабаханарш деккхий умматаш тӀехь урхалла йина, къаьмнаш тӀехь куьйгалла дина, нийсонца а, дикаллица а, нийсонца а, дикаллица а, шаьш тӀехӀоьттина долуш долчу къоман тӀехь нийсонца а, дикаллица а куьйгалла дина къонахий хилла шуна уьш. Шаьш тӀехӀиттина нах, уьш бусалба бацахь а, хастонций, кхидолчуьнций хӀаллакбина ца хилла шуна цара. ХӀара уммат Фарис, Рум шех кхоьруш хилла шуна, кхин дӀадолуш долу къаьмнаш а. Делахь а, вайн чӀогӀа халахетар дара тахана вайна ма-хаъара. أصبحت غثاء, чен хелашка хилла-кх. Чен хелашка хилла-кх хӀокху умматах. كغثاء السيل, хи доккха даьлча оцу хино бердистера охьатакхош йолу чен хелашка санна. وغوغاء أتباعها, хӀара уммат цхьа а дош дош доцуш, шайн сий а доцуш, шайн махкахь дай а боцуш, кхидӀа болчарна тӀаьхьа дайда-кх хӀара уммат. لا كلمة لها تسمع, ладугӀуш церан дош доцуш, ولا قوة لها يهاب منها العدو, я шайх кхоьруш мостагӀа кхоьруш шайн ницкъ боцуш. Делахь хӀара ма дац шуна, إلا أننا تركنا أوامر الله واتباع نبيه المصطفى صلى الله عليه وسلم. ХӀокху умматана тӀедиънарг ма дац шуна. ХӀокху уммато Делан амранаш дитарий, элчан тӀаьхьададар дитар бахьана долуш тӀедиъна ма дац шуна хӀара. Дала Ӏазза ва Джалла я дӀадоьцур долуш ма дац шуна хӀара умматан тӀера. Оцу элчано хьа ма дара и дин. Дала элчан тӀе ма доссадара оцу дин, юха а бирзина. Оцу Къуръанций, пайхамаран суннатций Ӏамал ярца бен. Имам Малика ма-аллара, АллахӀ реза хуьлийла цунна, хӀокху уммат чаккхе тайор ма яц, хӀокху уммат хьалхе тайина долуш долчу хӀумано бен аьлла. ХӀокху уммат хьалхе асхьабаш бу шуна, Делан лоьмаш ду шуна уьш. عباد ليل, Ӏуьйкъан чохь Ӏуббадаш бу шуна уьш, Ӏибадат чӀогӀа бер долуш. ГӀазоте уьш кхайкхича, хьуьнан лоьмаш хилла шуна уьш. Делахь а, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьа ма дара дин леладар. ومما تكاسلت هذه الأمة, хӀокху уммато кӀадо йина долуш долчу хӀуманех ду-кх الأخوة في الله, Делан дуьхьа долуш долу вежаралла. Делан дуьхьа долуш долу вежаралла, التي تربط بيننا كلمة لا إله إلا الله бохуш долчу дашо вайна юкъехь доьхкуш долу и вежаралла. И вежаралла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш а, АллахӀ реза хуьлийла царна, цара лелийначу маьӀанца, цара лелийначу новкъаца, и тахана хӀокху умматах болуш болчу, хӀокху умматан доьзало и дитар бахьана долуш, уггарел хьалха кӀадо йинчу хӀуманашах ду шуна иза. الأخوة الإيمانية, ийманехь хир долуш долу вежаралла дара иза, التي قصرنا فيها, вай шен хьокъехь кӀадо йина. وأظن أننا سنتهم أنفسنا بالتقصير في هذه الأخوة. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа охьадуьйцуш вайна хезна долуш долу хьадисашка вай ладоьгӀча, суна моьтту-кх вай хӀораммо шех дегабаам бийр бу, ас кӀадо йина-кх бакъдолуша, и вежаралла шен хьакъ ма-хиллара ас кхочушдан аьлла. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамел дӀадолалуш ду шуна, оцуьнга ладугӀийла вай, цо умматега шен гондахьа хилла болуш болу къонахашка, кӀенташка хӀун боху хьовсийла вай. Цо уьш муха кхиабо хьовсийла вай. Цо вежаралла царна муха хьоьху хьовсийла вай. Иштта гӀишло яра и цо йоьгӀна хилла йолу. Иштта гӀишло яра иза пайхамар оцу весеташца, оцу амаршца йоьгӀна хилла йолу. И амарш, и весеташ кхочуш мел до, оцу гӀишлонах цхьа кибарчиг цхьаннега а меттах яккхалур йоцуш. И амарш, и весеташ дитинчул тӀаьхьа, и гӀишло хӀора кибарчиг дӀасайоккхуш, дӀаса а яьккхина, мостагӀчо шен луъург дийр долуш. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «المسلم أخو المسلم». Бусалба стаг бусалба стеган ваша ву. «المسلم أخو المسلم», бусалба стаг бусалба стеган ваша ву. ХӀокху меттехь йина вай кӀадо, хӀокху меттехь йина вай ледарло. Тахана бусалба нахе дӀахьовса, тахана цхьаболчеран, дукхах болчеран вежарий бу. Шен вешин тӀе, шен вешин чов йича, я хало хилча, шен вешин тӀе гатто йиъча, шен хьал муха хуьлу хьажийла иза. ХӀокху умматах бу церан нахана, малхбалехьа, бузехьа. Шайх жоп бен даха воцуш, еш чевнаш йолуш, бойуш болуш, махкашах бохуш болуш, хьийзош бу церан нах болуш, тахана вай дела а доьлуш, вай дага а дог ца Ӏовжош, вайна чов ца хуьлуш, вай цуьнга гаттам ца хуьлуш, вай дахар хьовсийла вай. المسلم أخو المسلم. Бусалба стаг бусалба стаг ваша ву. Цул тӀаьхьа хӀун боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: لا يخونه. لا يخونه. Цо и Ӏехавер вац-кх. Бусалба стаг бусалба стаг Ӏехавер вац цо иза. Эшпаш буттар бац цо цунна. ولا يكذبه, и харцвер вац цо, ахь буьттург эшпаш бу бохур дац цо цуьнга. ولا يخذله, гӀо ца деш, де эшанчохь гӀо ца деш, накъосталла эшанчохь накъосталла ца деш, вуьтур вац цо иза. كل المسلم, массо а бусалба стаг, على المسلم, бусалба стагана тӀехь, حرام, хьарам ду. عرضه, цуьнан сий, وماله, цуьнан даьхни, ودمه, цуьнан цӀий. Элчано иштта кхиъна асхьабаш, رضي الله عنهم, АллахӀ реза хилийла царна: التقوى هاهنا, АллахӀах кхерар кхузахь ду аьлла, шен дег тӀе гайтара цо. بحسب امرئ من الشر, къонахчун кхачо ма ю и вон хиларехь, أن يحقر أخاه المسلم, шен бусалба стаг, цунна эшна хета, цунна и сийсаза хета аьлла. ДӀахьовса тахана бусалба нехан хьоле. ДӀахьовса тахана бусалба нахашна Ӏемина болуш болу эшпаш. Бусалба нах шаьшна юкъехь еш йолу ямартлонаш. Бусалба нах вовшах гӀо эшанчохь, хӀара уммат цхьаъ долуш, цхьа дегӀ санна долуш, цхьа гӀишло санна долуш, элчано дӀа а хӀоттийна чӀагӀдинчул тӀаьхьа, хӀокху динан мостагӀий, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мостагӀаша хӀара уммат декъа а декъна. Кегий хила йолуш йолу баш-баш пачхьалкхашна, къаьмнашка декъна, оцу къаьмнашна цӀераш техкина, шайн луъу-луъург теха тӀекхийдаш болуш болу, шуна тӀера даар-даархошца санна, хӀокху умматах шен луъу-луъург вен а вуьйш, тӀом беш, хӀаллакбеш, дӀа а хӀиттина латтар хьовса. ХӀара элчано хьехна долуш долу весеташ дуй техьа тахана уммато кхочушдеш дерш. Цул тӀаьхьа боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: لا تحاسدوا, хьагӀ ма е вовшах, боху элчано. ХьагӀ ма е, хьагӀ хӀун ю? Хьан бусалба вешина Дала цхьа дика дича, даьхни делча, я могушалла елча, я бахам белча, и дӀа а даьлла цуьнан, хьайна и санна дерг хила хьуна лаар, я цуьнан и дӀадала хьуна лаар. ХьагӀ, хьагӀ ю хьалхалера умматаш вовшах дайитинарш, бани Исраил вовшах тӀемаш дайтина, иш Ӏенадайтинарш, хьан Дала хьарам дина долуш долу хӀума цаьрга хьарам дахийтинарш, хьагӀ ю иза. Церан новкъа ма гӀо, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: لا تحاسدوا, хьагӀ ма е аша вовшах. ولا تناجشوا, аша цхьана партал мах шаьш эца лууш доцуш лакха ма баккха, кхин верг Ӏехорна дуьхьа. ولا تباغضوا, вовшах оьгӀаз ма эха шу. Хьайн даг чохь бусалба стагана оьгӀазло ма хилийта ахь, оьгӀаз ма эха шу. ولا تدابروا, бакъаш ма дерзаде аша, мостагӀий ма хила шух, деха ма ло шу. ولا يبع بعضكم على بيع بعض. Цхьаммо мах бинчул тӀаьхьа вукхо цу тӀехула мах ма бе аша йохкийцар тӀехь. وكونوا عباد الله إخوانا, шу хила шайн АллахӀ лайш, вежарий. Элчано боху шен умматега: вежарий хила шайн АллахӀ лайш. المسلم أخو المسلم, бусалба стаг бусалба стеган ваша ву шуна. لا يظلمه, цо цунна зулам ма дойла, ولا يحقره, цо иза эшна ма хоьтийла цунна иза. Шен лахара ма хоьтийла цунна иза. ولا يخذله, цо иза гӀо эшначохь, мостагӀчо цунна гӀело ечу хенахь, я гӀо эшначу хенахь муьлххачу а хьаштехь, гӀо ца деш ма вуьтийла цо иза. التقوى ها هنا. АллахӀах кхерар кхузахь ду шуна аьлла, кхозза шен некъа тӀе гайтара элчано. Цул тӀаьхьа элира цо: بحسب امرئ من الشر. Къонахчун кхачо ю-кх вон хила. Саг вон ву-кх, тоьуш ду-кх и вон хила. أن يحقر أخاه المسلم. Цунна шен бусалба стаг шийла эшна хета. Цунна цо и презирать.